Manipur ki Governor Dr. Nazma Haptullah ngasi Manipur Legislative Museum and Archives hanagi adi assembly building the hangdok rei. October March really 2018 ki mangwai na all political party mit pangthok rei political party sing CEO so singa badi Manipur miyam na puna tawmin ne kada bathoram sing waref laukrei. Kunayam chakpat na bahona pada larik lai suhai dama academician singi chawr bathodang lai madam intellectual sing na politics saruk yabiu haina chief minister apple daukrei. Amasung masagi sentok lambi lagi na bahona pada natana na kaya bathabak piri bana stringgo lengang na pung thaugat liana minister karam syam na phong daukrei. मैं मुखरुम जरे दम नियम बिरबजन पैक न्यूज़ ने हौजे पुंजास पाबगे मरुइबा पाउसिंग मियाम दे पिजरी मणिपुर की गवर्नर डॉक्टर नाज़मा हब्तुल्लाह नंगसी मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली म्यूजियम एंड आर्काइव्स हानगे अरिबा असेंबली बिल्डिंग द हांगदोक्रे ngasi हांगदोकिबा म्यूजियम अमसुंग आर्काइव्स असना मियाम द मणिपुर की पॉलिटिकल हिस्ट्री मयेक सेंगना खंगन बदा चौब मतेंग ओइरगनि हाना गवर्नर न फोंगदोक्रे लोइना म्यूजियम मसदा स्पीकर की गैलरी गवर्नर अमसुंग चीफ मिनिस्टर सिंह की गैलरी आर्ट गैलरी हिल एरियाज कमिटी के चेयरमैन की गैलरी डिप्टी स्पीकर अमसुंग सेक्रेटरी सिंह गैलरी यावना पुन गैलरी निपान थमली amadi archive committee room sound amsung monitoring unit ethnological gallery museum gift soba amadi hanagi speaker sing seasoner ba ambassador kargi rapid clan sing historical oiba polam kya hanagi mawong ka hendan thamli thauram asiga mari lena wangang bada governor phongdoki bada Manipur legislative assembly ge speaker yumnam khemsan gi lamjing makhada Manipur legislative assembly ge museum amsung archive am thambangam bai basi yamna singthani nga oiba thabak amane लोइना असेंबली की मेंबर खुदिंग बंगना थेंगना बा एक्सपीरियंसिंग सु रिकॉर्ड टॉक्सिन बिदुना हाइबा म्यूजियम एंड आर्काइव्स असिदा थम ngam तोंगी मिरोल सिंगदा कानाबा पीबा ngamgani हाइबा थाजब सुमांग फोंदोकी थौरमदुग मरि लेना मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली म्यूजियम एंड आर्काइव्स की सोबिनेर अमसुंग गाइड बुक्स रिलीज तौकी लोइना मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली म्यूजियम एंड आर्काइव्स की लोगो डिजाइनिंग कंपटीशन द मकोक ताक्रबा युमनाम वांगम पांथोइदा स्पीकर अमदी गवर्नर ना मना खुशिनकी It will be a collection of archival material, rare artifacts, photographs of historical significance, and other invaluable items, and a perpetual source of precious information and a referral treasure for the elect. I have full confidence that the Manipur Legislative Assembly Museum and Archive will be a great value and interest to the people of the state and will go a long way in fulfilling their aspirations. थौरमदुग मरी लेना स्पीकर युमनाम खेमचान हाई हौकिब चही की अप्रैल थादा स्पीकर दिल्ली द ओरिएंटेशन प्रोग्राम में याव चलुब मतमदा पार्लियामेंट की म्यूजियम उरुबदगी मणिपुर सो असेंबली की ओइबा म्यूजियम अमा हांगदोकनिम की वखल मग लोइना चंगसिलखिबने अदुबु असेंबली की स्टाफ सिंग अमदि हानगी स्पीकर ओइरमतियन हाउकिब अमदि हानगी मिनिस्टर वेटेरियन पॉलिटिशियन ओजोगी मतेंग लोइना माई पाक म्यूजियम अमदि आर्काइव्स असि लोइसिन ngam हाना फोंदोरखि लोइना थौरमदुदा गवर्नर असेंबली फंबगी मतम सांगदोकनिबगी अपाम्बा फोंदोक की मतुंग इना पार्लियामेंटरी डेमोक्रेसी की वाहनथोक हेन मयक सेंगननबा असेंबली की मतम सांगदोकना फम याननबा होनगे हाइबगी थाजबसु स्पीकर फोंदोकी असेंबली की स्टाफ सिंग से हाइबा हितबा दे आर वेरी सिंसियर अदुकी मते केला मतम सिदा अखोय ngamdaba honai loinana 1948 की अक्टूबर की तांग तरा के निपान दा मणिपुर की इहान हानबा असेंबली हमकी मदुदा मणिपुर की राजा महाराजा की स्पीच दा साउथ ईस्ट एशिया दा मणिपुर ना ख्वाइदगी अहानबा डेमोक्रेसी से पलेवा ओइन लाखोकी वदो तसेंग लेफ्टरी मफम मसदगी आई एम प्राउड एज एन मणिपुरी एंड आई प्राउड एज एन इंडियन म्यूजियम एंड आर्काइव्स दा कोई पनमंग सिंजा लांगदी बसिदा असोइबा मेखतनिंग बयापी लगसु मसी सजेशन तोबियो
हौखिबा चाही लिसिंग अनि तरामंगा की अगस्त अहुमदा इंडिया गवर्नमेंट अमदी एनएशन आई मनी के मरकता साइन तौनकिबा फ्रेमवर्क एग्रीमेंट मरी लेनना था सिगी कुंथ्रा माथोई द पांगथोकदरिबा अक्टोबर मास रैली 2018 की मांगोइनना ऑल पॉलिटिकल पार्टी मिट पांगथोकतुना मास रैली सिदा पॉलिटिकल पार्टी सिंग सीएसओ सिंग अमसुंग मणिपुर मियामना पुना तौमिनगदबा मदी सरुक यामिनगदबा थबक थौरम सिंग की वारेप लौखरै ऑर्गेनाइजिंग कमिटी अक्टोबर मास रैली 2018 यूसीएम सिंदुना ngasi मणिपुर प्रेस क्लब पांगथोकिबा ऑल पॉलिटिकल पार्टी मिट अदुदा मणिपुर द लेब पॉलिटिकल पार्टी तारामंगा रोम सरुक याकी अदुबु एनपीएफ टी सरुक याकी दे मपुंग ओइना मणिपुर लेब तोंगा तोंगा पॉलिटिकल पार्टी सिंग अमसुंग सीएसओ सिंगी मरोइब म्यूट सिंग सरुक यादुन पांगथोखिबा मिट अदुदा यूसीएम की प्रेसिडेंट सुनील कराम ना हाई फ्रेमवर्क एग्रीमेंट की वारोइशन लाखपद स्टेट असिदा ओहेलक याबा फिबम कया अमदे प्रजा सेक्शन खुदिमक्ता फावरिबा मिपाइबा फिबम कया अदुन मरम ओइरगा फ्रेमवर्क एग्रीमेंट की वारोइशन लाउथोक्त्रिङैदा मणिपुर मियाम अपुन मणिपुर अमगिदमक अचेत फिरेट अमा लौथोक्तुना थम्बा अमदी मसिदा सिंगनरक्तननबा थमौदबा यादबगी तंगाई फदबा अदु लैबना ऑल पॉलिटिकल पार्टी मिदसी पांगथोकपगलोने अक्टोबर मास रैली 2018 नसी पांगथोकननबा सेम साबने हाइबा वफम थमलखी तांग कुंथ्रागा माथोइदा अक्टोबर मास रैली मेरा कुंचकाइना थलमी फमसिदा ngasi मिफना पॉलिटिकल पार्टीज पुनमंगना सपोर्ट तौरगना रैली मपुंग फाहनबा हाइबा वफम अमा ngasi खनगिबा वफम सिंग असिदा रैली नुमित अदुदा मियामना पिरेइबा मोट सिंग अदुगा तिंजलकना मणिपुर की फिबम अमसुंग मणिपुर वफम असे करी ओइगदेगे हाइबो इकोइ नुमितुदा लेपा हारगा वारी ममा लौरगा प्राइम मिनिस्टर दा मणिपुर की असुमा अपुनगी सातम मणिपुर की अपुनगी इंटरेस्ट काहेन में यारो है चाउर मेसेज पीनबगीदमुना मफम अनिसी यामिनै हाइरिबा रैली असिदा मणिपुर सिदा खुंदा मिनरिबा पॉलिटिकल पार्टीज द नतना एकोगी धर्म की लाइनिंग लाइसुगी लनाई सिंफम थबक तौबा कंपनी लैरिबा पुनमक सिखाइदना रैली असिदा सपोर्ट तौयु अमसुंग मणिपुर कननब होना मतमदा सौब दायित्व दो लौमिना Manipur Research Forum MRF की नॉर्थ ईस्ट इंडिया ए रीडर है मिंथोन लाइक चीफ मिनिस्टर की बंगलो चीफ मिनिस्टर एन बीरेन रिलीज तौख्रे लोनन खुनाई साउखनब होनबदा लाइक लाइसु है एकेडमिशियन सिंह चाउरब थौदांग लई मरमदुन इंटेलेक्चुअल सिंह पॉलिटिक्स सरुक याबियु है चीफ मिनिस्टर अपील तौखी ngasi pangthok phongkiba larik asigi editor na vagat oinama musung dhiren e sadokpamne larik ase MRF ki Eastern Quarterly had Mingthon journal the published toki articles sing the komjin tasilaga phong bani larik asida maru oina North India gi ladiba state sing na thengna riba tongan issue sing amatoi platform the nainare larik phong loraba matung chief minister na phong dokibada Kumja lising champan humputara ki matamdagi horaga academician singna nation building amasung politics the saruk ya wala kibana Manipur se sakot pathin tha hobane intellectual singna matamdu the influence piram laba natraga guide toram labade status da tangtu laita da thoidon leiram loi adu theng labas thengna MRF kumba intellectual oiba singna status ki guide tawduna makha taba awab mayok nadrna ba hona siana phongdoraki intellectuals in academians in politics of view and I am to have don't sit idle inside a room. I quite is holy city come with the light sukra high wishing she room the family like was asking to class like doctors to life have the doctor engineers alemos room the like that but life na lucky give adu the neighbors were imams aduna I give out please come out take share in governance थबक तौगदब वारेब लौरिब लेबाकी ओइना लौरि म्यामसे पॉलिटिशियन नादना लौगदबनि मरमदि डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट लैग्रबनिना सिस्टम जो लैग्रबनि नत्रगना थोगा प्लेटफॉर्म सिंग द गवर्नेंस की सोसाइटी सिगी फ्यूचर की पास्ट की प्रेजेंट की ngangbio session review हाइबियो नत्रदे अखोगी लेबाकनि अमरमदा कंगला मनुंग डांस परफॉर्मिंग स्टेज साबगी वफम लाखलेबसे बीजेपी गवर्नमेंट नते कांग्रेस गवर्नमेंट टूरिज्म साउखनब पांदम पाइखलंबा प्रपोजल अमगी मतुंगिना सथरकवनि हाना चीफ मिनिस्टर फोंदोकरे वफम असे लाइक फोंग की तंजा लौदुन पाउमिसिन हमगु वांगी पाउखुम पीरदुन चीफ मिनिस्टर फोंदोरखिबनि चीफ मिनिस्टर मखा ताना हाई कंगलाबु ngaksen bai चीफ मिनिस्टर की अपाम्बने अदु कंगला मनुंग डांस परफॉर्मिंग स्टेज अम साबगी वफम लाखलेबसे कुमजा लिसिंग अनि तरामंगा द कांग्रेस लेंगाकना पिखलंबा प्रपोजल अमगी मतुंग चथरकपने गवर्नमेंट हाइबसे कंटिन्यूएशन ओइबना हान लेरम पोट म हेक्ता ककत यादबने अथु मतम कंगला फोर्ट मीटिंग कौदुना स्टेक होल्डर सिंग तानरग पाइखत पयाब थौरांग सिंग पाइखतन बहोनगने मियाम की अपाम की मायोक लेंगागसन थबक पाइखत लोय हाइना थाजब फोंदोखी
loina lakador Sangai Festival 2018 asida Thailand gi princess usar yaduna mamang da amukta thokidrba kaya ubo fangadori amade Asian countries sing da tana America na chingba leba kya susar yab lakan hana chief minister na phongdoki any section dagi comment piba matamda khanga bihaninge asai the wall poster da BJP ga RS gana kangla mangtho e haibugumba khangra dinganganu kangla bu senna thamnana bokona bada khwaidi gi chawma thogang loba misak amadi isu wai BJP sarkar lakpa ga sida leramba joint interrogation cell bawda product to hongtoi bani nongpok thong hangnana bagi program happy bani yamna concern oi jaba haidare hanagi leramba poni na anoba am laga tok hekta thugai basu yaba nate center gi funding ni state government duna mamangi government duna approach to ga horum poni adu government asidi continuation ni mayam gi ba mot ama karino kamai to noi do khallaga laiba ki oina fagadaba praja mayam na fagadaba potu dai da government dum chatkani kanamta gi against leiroi Masagi sendok lambi lainer na bahona badana tan narol kya bathabok piduna hingna na lambi pir banhar singbu lainga ang pungning thaugat pam su thu I haina minister karam sam na phongdokre wafam singa si lamjing bakep service na ahan wa mapuk mon thorom pangthoki bag marilena na phongdoki banei Palace compound leba MSF DS ki auditorium da pangthoki thorom da athoi mithung ngi warol pir duna CFNPD minister karam sam na afabna rol sing pungning thaugat pam sung mateng pangbi bhaibase lainga ki mathone lainga ki thabak ngakta ngaiduna leibagi mauta sauna senthok lambi leina na bahona rakpa tamjaningai ni haina phongdoki अखोई मियोई बदा ख्वाइदगी दरकार ओरिबस्ती आई इशा हिंगबगा लोइनना अतोप मयाम अमा हिंगनबा ngambagi wakhalon puthokpadune aduna madugi wakhalon leiba naharol mayam ama tholakna hojigi thabogoina utlaraba matam sidadi अखोई tungi future se si अखोई ubada asugi matik penjaba kari harga thagat sigena अखोई di tungi lambi se naksala di tensala niam sengna harga di adu naharol singe asa mayam si uraga siraju khongya tusilne haitare asugi matik penjaba ngai jaba aduna अखोई kaidongoi da su matam amada di thamoi da forum me अखोई thabak ama tawba kana sarkar khakta ngairga leramba aduna sarkar sing siu matam gi ni yamna phaba oi jaba aduna sa siam tawram daba pek halaga society se sat poina puramba adu ngasi di akoi narol sing manglom da singkhat pagi adigi government ngai dabagi sumba tanjama manipur gi samaj da uhan basima akoi tungi future du leire haina aina Indian Rafale aircraft leiba mari lenen leiba wathoga sida joint parliamentary committee semduna thigar hanbiu haiba demand da CPI na atopale party singa khusham naduna India pumbud lakli October kunmari da fam gadoru mi fam sigi saruka moina left coordination committee Manipur na susinduna infal gi iravat wabanda pangthok lagani ngasi governor rot leiba CPIM gi office ta paumi singa unaba da CPI Manipur State Council gi secretary L Sotin Kumar na fongdor ki bada France tagi hariba aircraft si leiba gi deal si public sector ma oide Hindustan Aeronautics Limited hal ga tauna gani toramani adumapu senjau paiba Anil Ambani na magi company ga deal tauna na ba hona bhai si yam maram sadab thawong ni Rafale aircraft leiba gi mamala si su mamang yanar ma mamal adu dagi tangkai ma hena lawbagi wafam lakwa si laibak thibani fongdoki Lab Coordination Committee Manipur ki convener KSI Santana Hai Harib Hirama Sigdamak India ki capital Delhi da achobo mi pham taugani loinana Manipur da su CPI CPIM RSP amade forward block na punisinduna iravat wabanda pangthokadabani harki lupa crore lising amaga chatruk sigi adu mamal tagi double hengana leibagi wafam sigi karar mathang laiba kya singse swaida adu mahal haiba adu public sector amana pairam badagi adu senjau paiba singi marak ta manga so position da leiba adu ambani gi adu imung manungda aircraft leibagi wafam se masisu mangonda loina sinarak crony capitalism is akolakpa haidi state na sponsor to work capitalist kamun sen pakalakpa adu state ka yana daba kamun akoi makoi khudong sa pidaba sigumba singa sida akoi bharat ta leiba hoji ki NDA sarkar sina Rafale gi deal tawna de deal le se hoji tamna masigi aron ba singa se mai secret singa se phodong
State asida taret suba central pay sana loiba khongjang ki saraga moina thasi ki tarama panama sung kunda langa ki employees in the mass casual leave ki khongjang sanction ga na toramba do ngasi handok rei ngasi si minister ga unaruba matamda PSC matang da pun thawganinga ubu wafam kya thamlak pad ki mass casual leave ki khongjang handok bane aduma punumit sani tarani thoi ni suraklaba indefinite cheese work strike asidi PS na chanadre forward le palaitana sanction ki ga ni haina JACS ki secretary general L Biken na phongdok rei ngasi PSC matang no chief minister secretariat chief minister amasung chief secretary yauna JACS gi mi tara tare na wari sanaru matamda paumi singa wari sanaru loraba matung da paumi singa unaba madabi kena mifam madu da sahi asigi July 19 da matamadu gi principal secretary finance V Vumlun Mangna Tokiba order adu nauna review to bahana nakal ani marakta yanaki ma makha taraduna JSC gi maikai gi PSC haukiba English ngani taratru ki January amadagi sana hanba diu leriba DAM sung DRP thokpa secretariat employee atai department sing maruaina revenue amadi CAFNP digi employee singda secretariat duty allowance pibam sung grade C employee low matamna state ki oiba staff selection commission same don low bahai wapam pukat ki Chief Minister ki maikai degi su JAC na pukat ki wafam sing adu bulum na loba galona na waroi shina ma purung na bagida mag out of station the lady principal secretary finance Rakesh Ranjan na laku matamda mifam pang thok nan ram Chief Minister na khangalakhiana phongdoraki Principal Secretary Finance si our station oibani na ma samuti yahonninge haibagi pot lama lakpa da khoi su madugi thajabadu honorable chief minister na thambirak pa thajaba mayam do khoi yabo loina na akhoi hayeng dagi niminini gi mas casually tawani haibas khongjing jimadi honorable chief minister na akhoi da apin tor koi matung na masi khongjing jimadi handwe orga tawdabu akhoi gi mas intervention zo strike jingjal bo singa si thana nimit chani ga tai thoi surabani na masi gi sizwa strike khongjing jimadi 7 cent pegi wari cent phangdri bokti adugi khongjing ngambadi continuation oina akhoi khongjing jima kha sathagani aduga tawdabu hayeng akhoi na niminini gi mas casually logone haidumadi positive response lakbana maram orga niminini gi mas casually simadi akhoi suspend tawre Matanga shwaida break amalawjage break matung da MMTA masung taramapan suba air na sinduna Indo Myanmar gi apun expedition ma matang sai gi ahau da chaihol ani chumna chatharagani habigi paw made Manipur masung malem gi tongan tongan bi paw sing pudun lakchage impact news bo miyeng ta dun lebiu break matung da mayam amona taram nokchare loinana bulletin sig makhata paw sing miyam di pijari Indo Myanmar gi apun expedition ma matang sai gi ahau chaihol matamda sayola ni chumna Indo Myanmar ngam kai paringi Sandal district laiba tongan tongan mafam sing chat kadori sathakador ba expedition adu kidama Sandal district ki manu hanjin ba Tokpi da khulning thau sing amasung khunja sing wakal tahan bagi mifam amasu pangthokre thorama du saru yakiba Manipur Mountaineering and Trekking Association MMTA gi president Bijoy Kaksing Tabam MMTA gi hana gi president odam Dr L Surjit amasung taramapan suba AR gi commandant Anan Baspaina expedition adu maram da sugai na wakal tahan ki MMTA ke president Bijoy na expedition adu MMTA musung taramapan suba AR na pun chinga da bane expedition adu da border paring da leiba mafam singi jaga sing masak khangdok padanatana somtal gi manung chanba kowang khul da leiba surunga masu masak khangdok kani hana phongdokhi nongkhai da leiba akhoi gi umang da leiba umang gi phajaba sing akhoi gi natural oiba mafam sing se cabing tauba khoi surungi aduga black rock na singba leriba tonga tonga ba akona thengnadriba ase akona explore tonana ba haiba trekking program ase akana na sinjabani masida irecha aduga chatra sing mairoi sing pumnamakna saruk yabinana ba appeal tawjari India masung Myanmar ge army masal ge marak tamar mapang oibgi mari fagalana namgi pandamda Indian army na Myanmar army da ceremonial horse taramanga khushna krai Uttarakhand gi renowned training school and depot renowned veterinary corps tagi Myanmar army na leiba sagol sing khushina bagi thoramadu more gi taramathoi suba AR gi post pangthoki thoramadu da taramathoi suba AR gi commandant Colonel RS Rawat na luchingba Indian army gi kangbuna RCC Kalem Yogi ani sub commanding officer Colonel ni tin naluchingba Myanmar army ki kangbu da sagol sing adu khushinaki
Tabak subada ikai leiroi dabani haina amahi tamnurga lenga ki tabak fangdraba lamdama sigi narol singi pungning thaugat laduna isana isabu tabak pijaduna subano makalab matamda istera sako pangamgan hana Imphal Municipal Corporation gi Mayor El Location na fongdokre Manipur Press Club tanga si pangtokiba All Manipur Manpower Upliftment Center amuk ki tarani tu subuma pokumon thoram da wafa mase fongdokibane Thoramuda Atoyaba Mithunglen on Saruk Yakiba, Mayor El Location, and Nasi Manipurasi, Yam Luba Piba, Mamma Lady Bane, Asugma Piba, Mr. Langa Kitabak Fang the Banarol, Singi Masing so, Hengalakli, Madugi Matakta, Tabak Subagi Hainabi, Mangsi Latuna, Maya Kabachinjaka, Mai Unshin Nerakli, Masima Kunaya Sigi, Libak Tiba Mane, Adobo Tabak Fangre, Haduna, Laitopu, Matam Natre, Subano Makanduna, Apabwakal Kanduna, Kunaya Tabak, Matautai, Madamaduna Tabak Fangdriba. Naharol Singna Tabak Subada Ikai Tadoklo Haina Apple Toki Manipur Lariba Hogi Larik Tabalwaraga Subam Nombam Kangdana Lariba Punamasi Hogi Suba Nombagi Ikai Ki Tadok Piraga Amadi Masida Suba Nomada Ikai from Tokte Masigi Ikai Kizi Tadok Piraga Hogi Nomagi Oiba Karigumba Shagi Oiba Kanaba Miamgi Oiba Kanaba Karigumba Karat Tauragadi Kunayasi Manipur si Sakhatkani India today na Laibak Simatuna Chathakiba survey amagi report matungina India ki khwadagi phaba chief minister ki manung da Manipur ki chief minister N Biren Ahum Suba amade Manipur ki BJP na luching balagang na Laibak asigi oina khwadagi phaba BJP na luching balanga tarakpada for government aided college teachers association na chirol amada thagat phangdorakli Masagi anaba laying bada laijaba yum inkol fawa yontokna wana punsi leliba mutum khoi bada nauria pakhang lakpa assembly constituency gi social activist Dr. Soraisam Manau tonna sel gi tengbang pikre ngasilang thawal left makhalaka da pangthoki bathorama duda khoi bana Kumjali Singani Taraturka Tamoyilena, Narakpatagi, Laitan Lida, Madam Oerga, Yum Inkol Yola, and a lion key, Hausic Anabasi, Toidona, Ludrabasu, Sel later, Madam Oerga, Doctor Tarak Pahidak, Langtak, Sang Nine Chab Ngamdri, Masagi say, Humpunipalam, Suzilak Padanatana, Tabaki, Sarukta, Sound Operation, Tauki Madamna, Taba Inkang Sudun, Sel Tan Busungamde, no Mugisarak, Karakidamag, Maki Masanupa, Aton Bana. Nomagi apang matabak suduna wana punsi marel awab punsi marel amada leli hana wari tamlaki अखोइगे नाउरिया पाखंग लाकवा केंद्र सिदा मिरेब ओइना चोंथोकपीगिबा अखोइगे लाइरेंजनदगी वजा मनाउ तोल असिना अइंगोंदा अंगंबा मतेंग खरसु हानदगी सुपांगना लाई अदुबो ngasisu पालिसिंग यांखै अमसु मतेंगने हाइदना पिबिरई असिनी हौजे हौजे की फिबमसिदा अदुगा आइगी युमिंग खोलसु लायेंगबसिदा योंथोकिदना आइ हौजे लाइबम लेतदना योंथोक्रबा मफम मसिदा मतम खरदंगदी लेजगे हाइदना हाइजरगा हौजे हौजे लेनरी कोगी मिरेब ओइना चोंथोकपीगिबा कोइमिंग ओइना पंजरबा Dr. Soraisam Manauton Singona, Kendra si Kachin Koya Chatuna, later Lair Kayagi, Gundi Bahorpa, Mating Pang Bahorpa, at the Gilu crossing the Salhora Bikaya, Mium Sabang on the Bakaya, Zana Mating Pang Duna Saba, Sugumba, Makan Matin Kayagi, Tarum Kaya, Matung, Makatar Pasida, Langtavangi, Sugumba, Abung, Kubigi, Anavas, Namurum Oirga Magi, Jum Hingon Pau, Loyon Tokraga Lepum later than now you kill Ladiba, Tanzachi the Ozana, Laktana, Swana Mating Pang Vidana, the work with you, who hanging a little on YJ. Salib Thasik Tang Taramanga, the Hoduna Taramapan Fauba, Numit Mangani Chumna Catholic School Kanchipu, the Chatrakiba, Taruglak Suba, Old Manipur Catholic School Biennial Games and Sports Midcom Choreography and Cultural Dance Competition, Nasiloshin Cray, Nasik Toramaduda, Deputy Chief Minister Y. Zoy Kumar, Revenue Minister Karam Samna, Matangshin as Chief Guest, Samsung Guest of Honor, Oina Sarugyaki. Tongan sports events sing da madi choreography madi cultural dance competition da sarugyaki tongan Catholic school sing mahiro sing team amasung individual event ta makong matang ta karba mahiro sing da manamatum yen thokpana thorom atuk mapungoi basaktam oiki Thawal district our enrollment for vote a step towards nation making haibat hiramda mairo singoi ba layak pa changdam na pangthokre layak pa changdam na badu district election office Thawal na sinura district election counting hall the pangthokibane systemic voters education and electoral participation SVEEP gi makha da sinba district level gi oiba layak pa changdam na badu da district asigi tongan ba school college ki mairo nipu mathoi na saru yaki
Lakliba Lok Sabha Mikhal English Singani Taramapanга Marilena Imphal East District ki wana EVM amadi VVPAT ki first level checking FLC ki control room district asigi DC office complex ki SIRD hostel block ki room number taramanga hangdokle control room asigi phone number na 8259099084 ni haina Imphal East DC na thokpa chero lamada khangalakli Thawal Municipal Council ki makada thabak tawriba sanitary workers amasung staff singo iba lemna laing mi camp ma Thawal wang matabad leiba council asigi office complex ta pangthokre lemna laing mi camp adu council asina district health society Thawal ga kusam na duna pangthok manei camp adu da sanitary workers singi skill amadi unskilled workers sing council sing amasung staff sing yauna miyoi humputara gi matakta lemna laing ki Manipur National Day ki numit ngasi Bishnupur district oinam da pangthokre thoramasi sarkana sinduna tanglei hada oinam khabam iraima community hall da pangthoki ngasi ki thorama du sarugi akiba ding thauza lanchana phongdoki bada lamdam si da thoklibo wathok sing ase mapan lamgi ithil changmanane center ki yaka yenguna thabak tawbugi hainabi thadoklase aikogi right mafung fana fangan se harabade India masung Manipur lengakta yana khiba agreement adu hanjin hanba mathau tai phongdoki Med Students Organization English Singani Taranipan dagi English Singani Kunmathoi Foba Tongan Thau Pugadaba Miyoi Sing October 3 amadi Taratare Pangthokiba Mifam the Khan Krahena Cherola Mad Kangalakli Tarataret Suba Laihau Dibi Memorial Super Division Football League Tournament SWC Kairak Mai Pakre District Sports Association Kakshing Gibi Makada Association Asigi Sanabung Chatariba Super Division Football League Asigi Ngasi Sana Kiba Armad League ta SWC Kairak Sanaroi Vidya Kantana Panjal Ani Solomon Thangana Panjal Ama Chanduna KPSC Kakshing Panjal Ahum Sino the Mighty Piki Satharak Liba Football League Tournament is ngasi sana ki bani stable league tana TYPA Wangu gi sana roi Eris na Panjal ama lonena IYA Kairaki KSS Zek na Panjal ama ga chanduna mes asigi apiba matamda mayok nari team animak na Panjal amamam chanaduna mes draw oiki tha asigi kun phabu chathagada ruba football tournament asigi makhata league match ani hayeng sana ragani Under 16 men Vijay Masan multi days cricket tournament sarugyan na Manipur ki team ngasi Imphal thadokre Board of Control Cricket in India miyang makhada October kun mathoi ki hauna Andhra Pradesh ki Anantapur Cricket Stadium na pangthokada tournament sida sarugyan na Manipur ki nupa macha tarani thoi amadi guest player ahum puna sanaroi taramanga ngasi Andhra Pradesh ki damak Imphal thadokhi bani team masigi manager A Sunil coach S Priyoberta trainer Jessica Karam amadi physio Pinky Maibam Su ngasi khongchat adu sarugyaki Ahanba Songtham Kona State Level Men's Open Volleyball Tournament ngasi ki pangthok pahokre All Manipur Volleyball Association ki miyang makhada Imphal West ki manung chana leba Songtham Kona Youth Development Organization sinduna organization si ki sanabung ngasi ki pangthok pahokki ba tournament si ki ahanba league ta LCL Life Rakpramna Mikya Mayang Imphal bu point kunmanga taramapan kunmanga taranipa namadi kunmanga taramapan na maiti pi bangamki Manipur ki tongan ba mafam sing gi lakpo team tarung na sarug yadu na ngasi ki pangtok pahokki ba volleyball tournament si ki hayeng makhata ba league match mari sanaragani Kuntranipan Suba State Open Water Polo Tournament November Taramatoi ki Taramari Fauba Pangthok Lagani Hari Manipur Water Polo Association ki miyang makhada Imphal East ki manungchana Kuong ba kaithel da leiba Siam Pukri swimming pool da pangthok da tournament sida sarug yaning ba Manipur ki tongan ba mafam singdik lak water polo ki team na traga association singna akupa marol association sida ki khangna ba yagani haina Manipur Water Polo Association ki secretary ni thokpa chirol ma da khangalakli Lodan matang sa da bulletin na say tension jadring ngi mangwen na headlines muna pijari Manipur ki Governor Dr. Nazma Abdullah ngasi Manipur Legislative Assembly Museum and Archives Hanig Ariba Assembly Building da hangdokre October Mass Rally 2018 ki mangwen na all political party mit pangthokre political party sing CSO sing amadi Manipur miyamna tawminaga da thabak thorum sing waret lawkre
Khunai ama chokotna na bahona badal direct lai shurai ba academician singi chaur ba thaudang lai maramadun intellectual sina politics na saruk yabi u haina chief minister na apil tau krei amasung masagi sendok lambi lain na ba khona badana tana naha kya ba thabak pi di ba narol singbu lengang na puning thaugat lihana minister karam siam na phongdok krei